Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 4, a neu 21 pan 25. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, Note in khosangah vak loin lawhkhuh ding ahi zongin, lupna nuai-ah koih ding ahi zongin, meivakte na hi uh hiam? A tunna tungah koihzaw hi lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh a ki-imcip zo om loin kigenkhia dinga, a kiselcip zo om loin khuavakah kipholak ding hi. Zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Na zakte uh limtakin ngaihsun un. Midangte na piakna uh tehna mah tawh note hong kiteh kik dinga, note tungah a tamzaw in hong kipiazaw lai ding hi. Bang hang hiam cihleh a neite kipiak beh dinga, a nei lote kiang pan a neih sunsun nangawn kilakkhiatsak ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.